Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Evelyn Caballero. De parte de Nanjing Superstar Medical Equipment, hoy les voy a presentar el ventilador S1100, un ventilador que está diseñado para las salas de operaciones, salas de cuidados intensivos, salas de emergencia. Está capacitado realmente para atender a pacientes de adultos, pediatras y infantes con más de 2 kilogramos. Este equipo se enciende en la parte trasera y aquí presentará el monitor, la pantalla principal. Aquí la consulta sería si es adulto o pediatra. En esta opción, viendo que la pantalla es táctil, podemos tomar el BTL para la selección de adulto. Luego de seleccionar, podemos ver aquí los tipos de parámetros que aparecen en la pantalla. Damos confirmar y lleva directamente a la parte donde muestran los oscilogramas, parámetros del sistema, y aquí podemos ver una serie de botones que son las opciones que muestra el equipo completo, la parte del ventilador y el monitor. En la primera opción, que es el parámetro de sistema, aquí podemos ajustar cualquier tipo de VT, el ASI, el SMV, el PSV, el PSV y otras opciones. Todas estas se pueden ajustar por medio del primer botón. Aquí, después de que lo ajustas, puedes tomar la decisión de aceptar si puedes cambiar, ajustar, hacer cualquier ajuste con este botón. Todo se ajusta con la rotación de este botón. Luego de que hayas agregado el número que deseas ver en el monitor, entonces solamente se presiona aceptar. En la segunda opción es el ajuste de alarma. Aquí se puede ajustar, esta máquina tiene 14 tipos de alarmas de diferentes sonidos y visuales que podemos observar aquí también las opciones. Aquí también se puede confirmar cuando ya decides qué opción tomar. El sistema, aquí se puede cambiar también, aquí se ven las gráficas, se puede hacer el ajuste de gráficas. El de los idiomas. El de idioma, tenemos 5 diferentes idiomas: ruso, francés, inglés, español y chino. Aquí también se puede ajustar y podemos cambiarlo a cualquiera de estos 5 idiomas. Pero si el cliente desea agregar su idioma a este equipo, también se puede ajustar para el cliente que lo desee. El tiempo y también la fecha se puede ajustar en esta opción. Ok, ahora le vamos a dar salida, que se puede utilizar mediante el dedo, ya que es táctil, o por medio del botón. Ok, entonces el nebulizador. El nebulizador es el que aquí podemos ver la muestra de lo que sería un test del ensayo de los pulmones. Como ven, el sonido lo que permite hacer el nebulizador. Ok, en la parte y esta es la parte que conecta el nebulizador también. El nebulizador lo que permite es hacer que las partículas y el líquido de los medicamentos sea mucho más fácil para el paciente al momento de respirar. Aquí también podemos ver en esta opción los 2 minutos de oxígeno que se puede hacer rápido para el paciente. Aquí también podemos poner las curvas de una manera congelada para que el doctor pueda verlo directamente y congelar la pantalla de esta manera. No la pantalla, sino las curvas que se presentan en la pantalla. Aquí vemos inspiración y expiración. Inspiración y expiración se puede mantener ambos sistemas para el paciente. Solo presionando el botón de cada uno de ellos, entonces se le puede al paciente detener ambas opciones. Ok, entonces en la parte manual, aquí tenemos la opción de la parte manual, que el doctor también puede tomar la decisión si desea ponerlo en modo manual. El lock de pantalla es para bloquear la pantalla. Aquí entonces se detiene totalmente la pantalla y el doctor ya podrá tener una vista completa de lo que es en los parámetros, todo lo que quiera ver la condición del paciente. Y bueno, aquí están todas las opciones de parámetros que están en la parte de abajo. La parte de la alarma, todas se van a presentar en la parte de arriba. Aquí se van a mostrar cualquier tipo de emergencia que aparezca con el tema de las alarmas. Y bueno, presionando este botón que está aquí, por 3 segundos, ahorita la pantalla está bloqueada. Así que luego de que desbloqueemos la pantalla, este botón que está acá, por 3 segundos, regresará a la pantalla principal, como lo ven aquí. Aquí también se puede ver la fecha
fecha, aquí es donde se muestra la fecha, la hora y el estado de la batería. El interruptor de esta máquina se encuentra en la parte de atrás. Aquí entonces lo que podemos ver, este es el puerto de inspiración, el puerto de expiración. Aquí entonces está el nebulizador, que es el que ayuda en la parte del medicamento, y esta es la parte de la calibración de oxígeno. El rango se mantiene desde 21 a 100%. Esto es importante porque diferentes países tienen diferente número de oxígeno de concentración, por lo que aquí se puede ajustar. Este botón es directamente para ajustarlo. Ok, en la parte del humidificador. El humidificador es esencial para el paciente, ya que con esto se va a sentir más cómodo al momento de que el humidificador es el que va a darle la parte de un gas más caliente y se va a sentir más seguro, más cómodo. Ok, entonces en la parte del compresor, esta es la parte del compresor, tiene una pantalla digital que va a mostrar aquí el MPA. Y bueno, para mostrarles un poco más de esto, Maggi Superstar Medical Equipment es una compañía que tiene más de 13 años trabajando en el mercado de equipos médicos y está realmente capacitado para cualquier área en el hospital con equipos como estos, anestesia, ventiladores y demás. Muchas gracias.